dwi'n gydlynu Project Bocs Sŵn, lle dyn ni'n darparu gweithgareddau cerddoriaeth I blant a bobl ifanc ledled Ynys Môn. Mae yna ddwy elfen I Project Bocs Sŵn. Mae yna elfen lle dyn ni'n mynd allan yn gymunedol I wneud gweithgareddau cerddoriaeth ar nos Llun a nos Fechar. Ac yn y gweithgareddau yna, da ni'n dysgu pobl chwarae offerynnau, sgwennu darn o gerddoriaeth efo'n gilydd, a wedyn ar diwedd da ni'n cynhyrchu CD efo can unigryw I hunan, a mae pawb yn dylunio I clawr I hunan. A hefyd mae gen i rwydwaith performer ifanc, lle da ni'n meithrin bandiau, dysgu nhw gyfansoddi, erbyn y diwedd da ni'n datblygu sgiliau nhw I drefnu gigs I hunan. I unrhyw un fysa efo diddordeb cymryd rhan mewn Project Bocs Sŵn, sy'n annog chi wneud achos mae lot o hwyl I ni, lot o hwyl I chi, a mae'r adborth o'n I gael hyd yn hyn wedi bod yn wych.